Sibethe indlela ke mfowethu sagoduka. Ya. Anoko kodwa sesifikile neXumakala. Ya noko naxa lapha kufutshane phambili. Mna lonke ixesha nje ndikujongile ndicinga uba mhlawumbi okanye awulili goduka ndiyothuka xa ndidibana nawe abahatyini uyagoduka kanti. Kubalulekile kaloku. Ya, uyothatha intsikelelo. Njalo. Asinozilibala kaloku iingcambu zethu. Njalo. So ithini into ugodukele emanini pha? Apha phaa Xumakala. Hayi emaqwathini ke ngoku pha. Kodikela ononi. Ontswayibani oqasa endlela. Eke? Inkomo sikaXesibe zikaJojo zikamtshutshuma. Uthina ngoku. Uyambona lo mfana? Wona igama lakhe nguAnel. Udikela lo wangu noni mtswayibani. Ke ungumni ke wena. Ngumgcina ngitshepho ngokuyinto uncancangashe. Xamela. Ikale ngaphi alwanoti. Yo kude ekhaya. Ndisengomsebenzi ndifana nawe njalo ke. Njalo ngekudala. Hey man, ndiyabona ke lento. Hey. Kodwa asizoya semegidini ngoku. Ayikho enye indlela. Xa sifaya emakhayeni. Siyakhumbula. Hey man. Siphumle nje. Kunjani pha eKapa? Kunjani impilo seKapa? No, siphila kakuhle kodwa hey imali yaphela kanayo ke ngokukhawuleza. Ayihlali into. Okokona mani ngokubonela kude apha ezifowunini nasezi-TV hayi ndiyavuya ngoxa nje nakubona ngamehlo enyama. Siyabulela. Siyabulela ke. Uzawuhamba kakuhle mani. Okay. Tyhini bawudikela. Ya mani Uthe kamnandi iChristmas ne. Nakuwe mani. Ungibulisele kumkhaya wami. Ndizamxelela umntakwenu lo udikela naye. Sure. Hayi ke nihambe kakuhle. Okay.